Чечек хӑрса ларасран шывпа сапсах тӑрар-и, пӗрне-пӗри манасран салам ярсах тӑрар-и? Чи пысӑк пуянлӑх чун-чӗре илемӗ, ырӑ та пархатарлӑ кӑмӑл. Аван-и, хаклӑ та ытарайми телекуравҫӑсем. Ҫирӗппӗн утма Аслӑ Турӑ ҫуралнӑ кун парнеленӗ ятпа ӑшшӑн саламлама васкатпӑр ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑмра. Ку эрнере эсир тӑрӑшнипе тӗпеле ҫитнӗ пӗрремӗш салампа паллашар. Эпир хамӑрӑн хаклӑ та ҫывӑх ҫыннӑмӑра, Елчӗк районӗнчи Элпуҫ ялӗнче пурӑнакан Клавдия Николаевна Волковӑна 90 ҫул тутарнӑ ятпа саламлатпӑр. Вӑл 1931 ҫулхи юпа уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Кульпуҫ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Вӑл вӑхӑтра пурнӑҫӗ питӗ йывӑр пулсан та пире вӗсем аттепе пилӗк ачине вӗрентес тенӗ. Пурне те аслӑ пӗлӳ илме пулӑшнӑ. Пысӑк тав уншӑн ӑна. Аслӑ хӗрӗ Тамара Николаевна Шупашкарти Илья Ульянов ячӗллӗ университетран вӗренсе тухса тивӗҫлӗ канӑва тухиччен вӗрентекенре ӗҫлерӗ. Иккӗмӗшӗ Надежда суту-илӳ ӗҫӗпе тӑрӑшрӗ, хисеплӗ канура. Виҫҫӗмӗшӗ Раиса Мускавра академи пӗтернӗ хыҫҫӑн банкра тӑрӑшать. Мускавра ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Георгий ывӑлне университетра иккӗмӗш курсра вӗреннӗ вӑхӑтра Афганистан вӑрҫине илсе кайрӗҫ. Мӗн чул куҫҫуль тӑкмарӗ пуль пирӗн анне ун чухне. Тавах Турра сывӑ таврӑнчӗ. Малалла вӗренсе хӑйӗн пурнӑҫне милици ӗҫӗпе ҫыхӑнтарчӗ. Вӑл та халӗ тивӗҫлӗ канура. Ирина кӗҫӗн хӗрӗ экономика факультетне пӗтерсе хӑй профессипе ӗҫлет. Юратнӑ аннеҫӗм, тавах сана пире вӗрентсе кӑларса хамӑра килӗшекен професси суйласа илме пулӑшнӑшӑн. Эпир сана вӑрӑм кун-ҫул, юман пек ҫирӗп сывлӑх, телейлӗ ватлӑх сунатпӑр. Мӗн япӑххине манса лайӑххине ҫеҫ упраса тата та нумай ҫул пурӑнмалла пултӑр. Саламлаканӗсем ачисем, кӗрӗвӗсем, Светлана кинӗ, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем. Ҫепӗҫ сӑмахсемшӗн, ҫемҫе аллусемшӗн тав тума манатпӑр-ҫке анне. Куҫ хупман каҫсемшӗн, тунӑ йӑнӑшсемшӗн каҫарсам пире эсӗ, анне. Куҫ хупман каҫсемшӗн, тунӑ йӑнӑшсемшӗн каҫарсам пире эсӗ, анне. Хаклӑ кил-ҫуртушӑн, ырӑ кӑмӑлушӑн сан умра юлатпӑр парӑмра. Йывӑр кун-ҫулушӑн, сайра тӗл пулушӑн айӑплӑ туятпӑр хамӑра. Йывӑр кун-ҫулушӑн, сайра тӗл пулушӑн айӑплӑ туятпӑр хамӑра. Ӑшӑ ял кулушӑн, ӑшӑ кӑмӑлушӑн юрлӑп эпӗ эсӗ итлесе. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. Ҫемьери телейшӗн, ҫӗр ҫинчи илемшӗн тайма пуҫ юратнӑ аннесем. Пирӗн хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑр мӑшӑр, атте, асатте, кукаҫи, ват кукаҫи. Викентий Никитич Никитин хӑйӗн 70 ҫулхи сумлӑ юбилейне паллӑ тӑвать. Вӑл Ҫӗрпӳ районӗнчи Нӗрӗш ялӗнчи 1951 ҫулхи юпа уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче ҫуралнӑ. Халӗ те ҫак ялтах пурӑнать. Атте пирӗн 32 ҫул механизаторта ӗҫленӗ. Унтах ӑна ферма ертӳҫине лартнӑ. Унта вӑл вунӑ ҫул тӑрӑшнӑ. Яланах малтисен ретӗнче пулнӑ. Кирек ӑҫта ӗҫлесен те унӑн тӑрӑшулӑхне пысӑка хурса хакланӑ. 1979 ҫулта социализмла ӑмӑртӑвӑн ҫӗнтерӳҫи, 1980 ҫулта Хисеп хутне тивӗҫнӗ. 1982 ҫулта районти чи лайӑх механизатор пулса тӑнӑ. Ҫак ҫулах Чехословакине кайма путевка панӑ. 1984 ҫулта районти сухаҫӑсен ӑмӑртӑвӗнче иккӗмӗш вырӑн ҫӗнсе илнӗ. 1985 ҫулта пӗрремӗш пулнӑ. Тивӗҫлӗ канура пулсан та Вурнарец хуҫалӑхра хуралҫӑра тӑрӑшать. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, эсӗ пирӗн тӗрек, пире ҫул кӑтартакан, тӗрлӗ канаш ӑс паракан, йывӑр самантра пулӑшакан. Тавтапуҫ сана пуриншӗн те, аттеҫӗм. Эпир сана юрататпӑр, тивӗҫлипе мухтанатпӑр. Эс пурришӗн, эс ҫумришӗн тав тӑватпӑр. Ҫӳлти Турра тавах эс пурришӗн. Ута ҫул яланах такӑр, ӗмӗрӳ аслӑ ҫул пек вӑрӑм. Сывлӑху хурҫӑ пек ҫирӗп пултӑр, вӑй-халу ҫӑлкуҫ пек тапса тӑтӑр. Шухӑшланисене, ӗмӗтленисене пурнӑҫлама сунатпӑр. Пул ялан эс ҫамрӑк, ан ватӑл. Сана пирӗн ялан сывӑ та телейлӗ курасчӗ. Ҫак уйӑхра Лида хӗрӗн те ҫуралнӑ кунӗ. Ӑна эпир ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр, ачасемпе, мӑнуксемпе савӑнса пурӑнма ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Тӗнчере мӗн лайӑххи, ырри пурте сире валли пулччӑр. Салмаканӗсен мӑшӑрӗ, икӗ ывӑлӗ, тӑватӑ хӗрӗ, икӗ кинӗ, тӑватӑ кӗрӳшӗ, вунтӑватӑ мӑнукӗ, пӗр кӗҫӗн мӑнукӗ. Мӑшӑрӗн пиччӗшӗпе йӑмӑкӗ ҫемйисемпе хӑти тӑхлачисем. Ирхи сар хӗвелпеле пӗртан Эс вӑрантӑн тутлӑ ыйхӑран Чун ҫутӑ телейпе тулнӑран Юрлать ав саркайӑкла паян Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Пур ырӑ тӑванӗ васкаса Акӑ килсе ҫитрӗҫ аякран Кӑпӑклӑ сӑра курки тытса Ырӑлӑх сунаҫҫӗ кӑмӑлтан Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Ҫавра сӗтел тавра пухӑнса Савӑнать-ҫке мӗн пур ыр тӑван Ҫут тӗнчене килнӗ кунпала Ура хуҫа ташлать аялан Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Ялан пул ҫамрӑк выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Хисеплӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир паян сирӗн кӑларӑм урлӑ ҫӗр ҫинчи чи хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ аннене, хунямана, асаннене, кукамая, хисеплӗ тӑвана, Елчӗк районӗнчи Курнавӑш ялӗнче пурӑнакан Мария Дмитриевна Смирновӑна 75 ҫул тутарнӑ ятпа чун-чӗререн ҫепӗҫ те ырӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр, вӑрӑм кун-ҫул тулли телей сунатпӑр. Пирӗн анне Мария Дмитриевна 1946 ҫулхи юпа уйӑхӗн 14-мӗшӗнче Елчӗк районӗнчи Вырӑскасси ялӗнче кун ҫути курнӑ. 1967 ҫулта Курнавӑш каччипе Петр Михайлович Смирновпа пӗрлешсе пӗр ҫемье ҫавӑрнӑ. Пӗр-пӗрне юратса, килӗштерсе, хисеплесе вӗсем 45 ҫул пурӑннӑ. Пилӗк ача ҫуратса ӳстерсе вӗрентсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Шел пулин те пирӗн атте 2012 ҫулта вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗчӗ. Эпир икӗ ывӑлӗ, виҫӗ хӗрӗ, кинӗсем, кӗрӗвӗсем, 15 мӑнукӗ, виҫӗ кӗҫӗн мӑнукӗ унӑн ырӑ ятне паянхи кун та астуса тӑратпӑр. Анне тӗрлӗ ҫӗрте вӑй хунӑ пирӗн. Колхозра тӗрлӗ ҫӗрте ӗҫленӗ. Курнавӑшри культура ҫурчӗн директорӗнче те ӗҫлеме тӳр килнӗ. Ял советӗнче те тӑрӑшнӑ. Кайран вара мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Курнавӑшри вӑтам шкулта лаборант пулса ӗҫленӗ. Ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. Хисеп тата тав хучӗсем нумай унӑн. Чи сумлисенчен пӗри вара ача амӑшӗ героиня медаль. Ҫепӗҫ чӗреллӗ юратнӑ ҫыннӑмӑр, аннеҫӗм, пӗртен-пӗр анне, сана чун-чӗререн ҫуралнӑ кунпа саламлатпӑр. Эсӗ пирӗн ҫемье пирӗштийӗ, пысӑк йӑха пӗр чӑмӑра пуҫтараканӗ. Савӑнӑҫлӑ самантсенче эсӗ пирӗнпе савӑнатӑн, йывӑр самантсенче пурне те пулӑшма васкатӑн. Сан чӗрӳ ӑшши пурин валли те ҫитет. Анне, ӑнсӑртран кӳрентернӗ самантсем те пулнӑ пуль. Каҫарсам пире. Ҫӗре ҫити пуҫӑма тайса тав сӑмахӗ сана калатпӑр. Ҫуратса ӳстернӗшӗн, вӗрентсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑшӑн, ҫын тунӑшӑн. Санӑн пурнӑҫу илемлӗ те телейлӗ пултӑр. Эпир хамӑртан мӗн килнине пӗтӗмпех тӑвӑпӑр. Пӗр аллунта ырлӑх, тепринче пурлӑх, вӗсене тытса пурӑнма ҫирӗп сывлӑх пултӑр. Нихӑҫан та ан чирле анне. Чунупа хальхи пекех ҫамрӑк пул. Ачусемпе мӑнукусен пархатарне ӗмӗр-ӗмӗр курмалла пултӑр. Аннемӗр, чи хаклӑ ҫыннӑмӑр, ырӑ чун, ӑшӑ кӑмӑл санра, ҫӑлкуҫ шывӗ пекех иксӗлмест. Тӗнчере эс пурришӗн Турра тав тумашкӑн сӑмах та ҫитмест. Сӑмах май Ксени мӑнукӗн те юпа уйӑхӗн 14-мӗшӗнче ҫуралнӑ кун вӑл тӑватӑ ҫул тутарчӗ. Ӑшшӑн саламласа ывӑлӗсем, хӗрӗсем, кинӗсем, кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, ҫывӑх тӑванӗсем. Мӗн тери хаваслӑ кун, сан паян ҫуралнӑ кун. Чи илемлӗ, чи хӗвеллӗ, чи юратнӑ чаплӑ кун. Ҫывӑраймарӑн ҫӗрӗпех, хатӗрлентӗн кунӗпех. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах каяҫкӗ сӑн-пите. Хитре ҫутӑ йӑлтӑр кулӑ, ах каяҫкӗ сӑн-пите. Ялан пӑхтӑр, ялан пӑхтӑр хӗвелӗ. Ялан тухтӑр, ялан тухтӑр уйӑхӗ. Ялан пултӑр, ялан пултӑр сан тӑванӑм, Турӑ панӑ сывлӑхӗ. Ҫӗр ҫула ҫитмешкӗн тусӑм ҫиттӗр сан хавхалану. Юрлама та, ташлама та ялан пултӑр кӑмӑлу. Усал ҫил вӗрме ан хӑйтӑр санпа ҫумӑн нихӑҫан. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Тус-юлташ нумай сан пултӑр, юнашар ялан тӑван. Ялан пӑхтӑр. Юпа уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнче пирӗн юратнӑ мӑшӑр атте Виталий Александрович Юрьев 60 ҫул тутарчӗ. Виталий Александрович Ҫӗрпӳ районӗнчи Хурамал ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Халӗ те ҫак ялтах пурӑнать. Эпир ӑна 60 ҫулпа саламласа вӑрӑм кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек савӑк кӑмӑл, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, ҫывӑх ҫынсемпе савӑнса пурӑнма ҫутӑ ӑраскал сунатпӑр. Аттеҫӗм, тавах сана ырӑ кӑмӑллӑшӑн, чун ӑшшине пире парнеленӗшӗн. Эсӗ юнашар пулсан пирӗн пурнӑҫ та илемлӗ. Эсӗ пурри, тӑван киле пырсан йӑл-кулӑпа кӗтсе илсе ӑшшӑн калаҫса ларни пирӗншӗн пысӑк телей. Аттепе анне ҫич ача ҫуратса ӳстернӗ. Виталий Александрович Тиньковатово хуҫалӑхра тӑрӑшать. Ӑна ӗҫтешӗсем хисеплеҫҫӗ, ыр сунаҫҫӗ. Юратнӑ ҫыннӑмра чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, аслӑ Атӑл пек вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Мӑнукусем куҫ тулли телей парнелеччӗр. Сӑн-питӳ ялан савӑнӑҫпа ялкӑштӑр. Аннепе пӗр-пӗрне килӗштерсе тата нумай ҫул пурӑнмалла пултӑр. Тавах сире пире телейлӗ ачалӑх парнеленӗшӗн, пурнӑҫ ҫулӗпе тӗрӗс утма вӗрентнӗшӗн, ялан пулӑшса пынӑшӑн. Аттеҫӗм, эсӗ таврара хисеплӗ ҫын. Ырӑ кӑмӑллӑ пулнӑшӑн сана ватти-вӗтти сума сӑвать. Малашне те ҫапла маттур пул, Турӑ упратӑр сана. Салам ҫумне мӗнпур тус-тӑванӗ хутшӑнать. Юратса та хисеплесе мӑшӑрӗ, ачисем, мӑнукӗсем, кӗрӗвӗсем, кинӗ. Салам пултӑр пурне те! Телей кайӑкӗ паян ларчӗ чӳрече умне. Тӗнчене илем кӳме килнӗ эсӗ ҫӗр ҫине. Сан валли паян йӑлтах чечексем, уш сӑмахсем. Пухӑннӑ кунта пӗрле сана савакан ҫынсем. О-о-о. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑклам юрлатӑр чун. Ял ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑклам юрлатӑр чун. Ял ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Улӑхри сар чечексем тухрӗҫ вӑйӑ картине. Пултӑр пурнӑҫу тулли, ҫеҫке пек ялан хитре. Ӑнӑҫу мӗн пур ӗҫре, кӗттӗр яланах сана. Кашни кун ыйтмасӑрах телей килтӗр хӑнана. О-о-о. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑклам юрлатӑр чун. Ял ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑклам юрлатӑр чун. Ял ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑкла юрлатӑр чун. Йӑл ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Ҫуралнӑ кун, ҫуралнӑ кун, сарӑ кайӑклам юрлатӑр чун. Йӑл ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Йӑл ҫиҫтӗр куҫ, вӗретӗр юн. Ку санӑн кун, ку санӑн кун. Эпир паян Михаил Васильевичпа Юлия Ивановна Васильевсене ӑшшӑн саламласшӑн. Михаил Васильевич Ҫӗрпӳ районӗнчи Такана ялӗнчи 1951 ҫулхи юпа уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнче Юлия Ивановна ҫак районти Тутарла Канаш ялӗнче ҫуралнӑ. Атте ӗмӗр тӑршшӗпе Чапаев ячӗллӗ заводра, анне 40 ҫул ытла Рассвет ҫӗвӗ фабрикинче ӗҫленӗ. Икӗ шӑпа пӗрлешсе тӗлӗнмелле лайӑх ҫемье чӑмӑртама пултарнӑ. Ҫак туслӑ ҫемьере икӗ хӗр ҫут тӗнче илемне курнӑ. Аттепе анне пирӗншӗн яланах малти вырӑнта. Чунри ӑшӑлӑхне, юратӑвне шеллемеҫҫӗ вӗсем. Кирек мӗнле йывӑр вӑхӑтра та алӑ тӑсаҫҫӗ, пулӑшма васкаҫҫӗ. Эпир Михаил Васильевича юбилейпа, Юлия Ивановна ҫуралнӑ кунпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Аттепе анне пӗр-пӗрне ӑнланса, килӗштерсе ачисемпе, мӑнукӗсемпе, вӗсен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнса пурӑнаҫҫӗ. Аннемӗр, аттемӗр, пирӗншӗн эсир яланах чи лайӑх тӗслӗх. Тата та нумай ҫул пурӑнма сире Турӑ сывлӑх патӑр, упратӑр. Хурлӑхпа чир-чӗр аякран пурӑнса иртчӗр. Мухтанатпӑр, савӑнатпӑр сирӗнпе. Пире пулӑшса пынӑшӑн тав сӑмахӗ калатпӑр. Тавах сире пирӗншӗн атте-анне, кукамай-кукаҫи ҫеҫ мар, лайӑх тус та пулма пултарнӑшӑн. Вӑрӑм кун-ҫулу пулӑр. Юратса хӗрӳсем, кӗрӗвӗсем, мӑнукусем, тӑванусем. Тӑванӑм яланах сан пултӑр, сӗтел ҫинче ҫӑкӑр тӑвар. Хӗвел кантӑкран йӑл пӑхтӑр, хӗмленсӗр вучахра кӑвар. Ырри юнашарах ҫӳретӗр, нуши ан пытӑр ҫывӑха. Турри телей кӑна пиллетӗр, ах, сывлӑх пултӑрччӗ кӑна. Пултӑр сывлӑх, сывлӑх пултӑр, атте-анне тӑвансен, асатте асаннесен, куками кукаҫисен. Пултӑр сывлӑх, сывлӑх пултӑр, ватти-вӗтти ҫамрӑксен, кинӗсен, кӗрӳшӗсен, хунями хуняҫисен. Тӑванӑм мӑшӑру юраттӑр, сана эс хӑв юратнӑ пек. Ача сасси куллен вӑраттӑр, шӑнкӑрав сассипеле. Тус-тантӑш тӑвансем ан манччӑр, килсех ҫӳреччӗр хӑнана. Телей кӗперӗсем ан ванччӑр, ах, сывлӑх пултӑрччӗ кӑна. Пултӑр сывлӑх, сывлӑх пултӑр, атте-анне тӑвансен, асатте асаннесен, куками кукаҫисен. Пултӑр сывлӑх, сывлӑх пултӑр, ватти-вӗтти ҫамрӑксен, кинӗсен, кӗрӳшӗсен, хунями хуняҫисен. Пултӑр сывлӑх, сывлӑх пултӑр, атте-анне тӑвансен, асатте асаннесен, куками кукаҫисен. Пултӑр сывлӑх, сывлӑх пултӑр, ватти-вӗтти ҫамрӑксен, кинӗсен, кӗрӳшӗсен, хунями хуняҫисен. Сывлӑх пулсан хырлӑх пур, сывлӑх пулсан пурлӑх пур. Сывлӑх пулсан, ах, сывлӑх пулсан, сывлӑх пулсан пурнӑҫ пур. Сывлӑх пулсан пурнӑҫ пур. Пултӑр сывлӑх, сывлӑх пултӑр, атте-анне тӑвансен, асатте асаннесен, куками кукаҫисен. Пултӑр сывлӑх, сывлӑх пултӑр, ватти-вӗтти ҫамрӑксен, кинӗсен, кӗрӳшӗсен, хунями хуняҫисен. Паянхи кӗрхи савӑк кун эпир савнӑ мӑшӑра юратнӑ аттене, ӑшпил асаттене кукаҫине, Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Тупай Эсмел ялӗнче пурӑнакан Олег Петрович Каяхова 70 ҫулхи сумлӑ юбилейпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр 1951 ҫулхи юпа уйӑхӗн 15-мӗшӗнче ҫуралнӑ. Октябрьскинчи вӑтам шкула пӗтернӗ хыҫҫӑн 1969 ҫулта Сӗнтӗрвӑрри хулинчи технологи училищинче механизатор специальноҫне алла илнӗ. 1971 ҫулта аттене Совет ҫарӗн ретне чӗнсе илнӗ. Вӑл чукун ҫул ҫарӗсенче службӑра тӑнӑ, Тюмень Сургут ҫулне тунӑ ҫӗре хутшӑннӑ. Хӗсметрен таврӑнсан атте Октябрьский совхозра механизатор ӗҫне мала тӑснӑ. Пӗрре анчах мар, механизаторсем хушшинче ирттерекен ӑмӑртусенче малти вырӑнсене тухнӑ. Нумай тав хучӗсене тивӗҫнӗ. Икӗпинте вунпӗрмӗш ҫулта аттеҫӗм тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Унӑн ӗҫ стажӗ 39 ҫулпа танлашнӑ. Ҫичӗ теҫеткене ҫывхарать пулин те, атте хурҫӑ утӑн рульне халӗ те алран яман-ха. Кашни ҫулах тӑван ҫыннӑмӑр Михаил Леонидович Тагиев коллективлӑ фермер хуҫалӑхӗнче ҫурхи тата кӗрхи ака ӗҫӗсене хутшӑнать. Кӑҫал та вӑл кӗрхи ака вӑхӑтӗнче пӗр пӗччен 630 гектар тулӑпа ыраш акнӑ, ҫӗрулми кӑларнӑ ҫӗре хутшӑннӑ. Чуна парса туса пыракан ӗҫ паянхи кун та темӗре пысӑк савӑнӑҫ кӳрет. 1977 ҫулхи раштав уйӑхӗнче аттемӗр аннепе Галина Егоровнӑпа чаплӑ туй туса мӑшӑрланнӑ. Вӗсем 44 ҫул хушши ӗнтӗ шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса, пӗр-пӗрне ӑнланса хисеплесе пурӑнаҫҫӗ. Хисеплӗ мӑшӑр икӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Ачисене пӗлӳ парас тесе такӑр ҫул ҫине тӑратас тесе тӑрӑшнӑ, телей патне ҫитмелли ҫула кӑтартнӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ пулин те вӗсем картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ, тӗрлӗ пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтереҫҫӗ, тӑватӑ мӑнукне ӳстерме пулӑшаҫҫӗ. Юратнӑ мӑшӑрӑм, аттеҫӗм, асатте, кукаҫи. Сӗтеле ҫӑкӑр тӑвартан, кӗреке хӑнасемпе тӑвансенчен ан татӑлтӑр. Эсӗ пирӗнпе юнашар пулнишӗн эпир савӑнатпӑр. Ку пирӗншӗн питӗ пысӑк телей. Тавтапуҫ сана пире пулӑшса пынӑшӑн, йывӑрлӑхра сӑмахпа хавхалантарнӑшӑн, савӑнӑҫа пӗрле пайланӑшӑн. Эпир санпа мухтанатпӑр, юрататпӑр. Эсӗ лартнӑ йывӑҫсем кашни ҫуркуннех ешӗл ҫулҫӑ кӑларса савӑнтарччӑр. Шӑпчӑк хӳрисем пурнӑҫри тӗллевсем патне ҫитме хавхалантарччӑр. Салампа мӑшӑрӗ Галина, хӗрӗсем Наталийӑпа Татьяна, ывӑлӗ Артем, кӗрӗвӗ Максим, кинӗ Марина, мӑнукӗсем Максимпа Матвей, Дашӑпа Соня. Пирӗн пата хӑнана тӑвансем, кӳршӗсемпе килекене килӗҫ хурӑнташсем. Хӑнасен самантне паян ҫуралнӑ кун, саламлама килӗҫ пурте ҫак ырӑ кун. Ыр кӑна савӑнать, сывлӑх телей сунать. Пурнӑҫ ҫулӗ такӑр пултӑр тесе Турӑ килсе йӑтать, ҫӗр ҫулах тесе пулать, урӑх ним те кирлӗ мар. Эс пирӗн юратнӑ ҫын пулсан тытать те пит-сакан, сывлӑ ҫын тесе калаҫҫӗ, хисеплет те пӗтӗм ял. Алӑ ҫупмалли сакан, Туман йывӑҫне ӳстеренме текелетмен, ҫырмалли ури хавхалантарать сӑмаххи. Ҫуран саламласа юрлатӑп тӑрсан кӑна. Атте, аттеҫӗм, ҫуратнӑ ҫын эс пурнӑҫра, эс чунӑмра ялан. Атте, аттеҫӗм ман. Пурнӑҫ ҫулӗ такӑр пултӑр тесе пур килсе йӑтать, ҫӗр ҫулать тесе пулать, урӑх ним те кирлӗ мар. Эс пирӗн юратнӑ ҫын пулсан пек атте пит сана, сумлӑ ҫын тесе калаҫҫӗ, хисеплет те. Сирӗн кӑларӑм урлӑ эпир чи хаклӑ ҫыннӑмӑра юратнӑ асаттене савнӑ мӑшӑра Елчӗк районӗнчи Акчел ялӗнче пурӑнакан Николай Иванович Шахеева 65 ҫулхи юбилейпа чӗререн чи ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Николай Иванович Елчӗк районӗнчи Аслӑ Пӑла Тимеш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьере чи асли пулнӑ. Вӑтам шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн Победа колхозра 1971 ҫулта Казахстанри Байконур космодромра хӗсметре тӑнӑ. Чылай ҫул тивӗҫлӗ канӑва тухиччен тӑван колхозра тӗрлӗ ӗҫсенче вӑй хунӑ. 1978 ҫулта хӑйӗн пулас мӑшӑрӗпе Антонина Марковӑпа паллашнӑ. Каярахпа вӗсем ҫемье ҫавӑрнӑ. Николай Ивановичпа Антонина Марковна икӗ ывӑл ҫуратса пӑхса ӳстернӗ. Икӗ ывӑлӗ те ҫемьеллӗ, тӑватӑ мӑнук ҫитӗнет. Эпир аттене тӗнчери пур ырлӑха сунатпӑр. Чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми пархатарлӑх та вӑрӑм кун-ҫул, ҫӑлкуҫ та пилӗ вӑй-хал, ӑнӑҫу та ҫитӗнӳ сунатпӑр. Санри вашаватлӑхпа хастарлӑх, чун илемӗпе кӑмӑл пуянлӑхӗ, ҫын хушшинчи хисеп иксӗлми пулччӑр. Ҫывӑх ҫыннусен юратӑвӗпе тимлӗхӗ, ачусемпе мӑнукусен ҫитӗнӗвӗсем телей те савӑнӑҫ кӳччӗр. Мӗн кӗтни сан ялан пурнӑҫлантӑр. Сывлӑху пултӑр ҫирӗп чул пек, ҫул ҫинче ҫут телей йӑл култӑр. Ырлӑх пултӑр сана ӗмӗрех. Тав туса кӑмӑлушӑн сунатпӑр, савӑнӑҫпа ӑнӑҫу тулли лав. Чун ӑшши хӗвел пек ӑшӑ пултӑр, Турӑ патӑр мал ӗмӗт вӑй-хал. Салампа мӑшӑрӗ, ывӑлӗпе кинӗсем, тӑватӑ мӑнукӗ, хӑтисемпе тӑхлачисем тата ҫывӑх тӑванӗсем. Чухлӗ чечексем илсе килчӗҫ хӑнасем, Сан ҫуралнӑ кун паян савӑнар пӗрле тӑван. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх сывлӑх, ой сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх сывлӑх, ой сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сантара пӗлетӗр савӑнӑр савӑнса, Миҫе ҫын каланать, юра юрлать, таш ташлать. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх сывлӑх, ой сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх сывлӑх, ой сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Эсӗ ҫав тери хитре, пулӑттӑм ялан пӗрле, юратнине палӑртса, юрлар пӗрле ал ҫупса. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх сывлӑх, ой сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх сывлӑх, ой сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ырлӑх сывлӑх, ой сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ырлӑх сывлӑх, ой сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ырлӑх сывлӑх, телей сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма! Ек! Галина Николаевна Маркова 1951 ҫулхи юпа уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнчи Елчӗк районӗнчи Тӳскел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Вунӑ ҫул шкулта вӗреннӗ хыҫҫӑн Мичуринск хулинчи техникумра вӗреннӗ. Вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн тӑван ялне килсе сӗт-ҫу заводӗнче лаборант пулса ӗҫленӗ. Пушӑ вӑхӑтра пултарулӑхне хорта аталантарнӑ. Ҫакӑнта хӑйӗн мӑшӑрӗпе паллашнӑ. Владимир Алексеевич мӑшӑрӗ ҫав вӑхӑтра «Прогресс» хуҫалӑхра электрик пулса ӗҫленӗ. Вӗсем пӗрлешсе Елчӗк районӗнчи Патриккел ялӗнче пурӑнма пуҫланӑ. Килӗштерсе пурӑнса пилӗк ача, икӗ хӗрпе виҫӗ ывӑл ӳстернӗ. Тӑватӑ ачи ҫемье ҫавӑрнӑ. Халӗ Галина Николаевнӑпа Владимир Алексеевич сакӑр мӑнукпа савӑнса пурӑнаҫҫӗ. Пирӗн хаклӑ юбиляр качча тухсанах фермӑра ӗҫленӗ. Ачисем шкула ҫӳреме пуҫласан йывӑр самант пулнипе ҫак ӗҫрен шкул столовӑйне куҫнӑ. Кирек ӑҫта ӗҫлесен те яланах тӑрӑшулӑхпа палӑрнӑ. Аннеҫӗм, эпир сана сар хӗвел ӑшшипе киленсе, пурнӑҫ илемне туйса пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, тулли телейпе ырлӑх, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Кашни ҫӗнӗ кун савӑнӑҫпа пуҫлантӑр. Кӗрекӳ юратнӑ ҫыннусенчен ан татӑлтӑр. Ачусемпе мӑнукусен ҫитӗнӗвӗсем тӗрек парса хавхалантарса пыччӑр. Эсӗ пирӗншӗн чи хаклӑ, юратнӑ, ырӑ ҫын. Тавах сана эсӗ пурришӗн. Илемлӗ юрӑ пиртен парне пултӑр. Аннене паян ҫуралнӑ кун, Унран телейли ҫук та пулӗ. Ҫут уйӑх пек сӑн-пичӗ ун, Пӗтӗм кил-йышӑна саламлӗ. Ӑна саламлӗ. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӳпеле кӗрӳсем, сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Анне сана юратса, кӑмӑлтанах ыр сунса, анне сана юратса, юратса. Эс куҫ ытарайми илем, Умран нихҫан та эс ан татӑл. Сана ялан упрать чӗрем. Эс нихӑҫан аннем ан ватӑл, аннем ан ватӑл. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӳпеле кӗрӳсем, сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Анне сана юратса, кӑмӑлтанах ыр сунса, анне сана юратса, юратса. Сивӗ хӗлте ӑшӑ санӑпа чух Ҫиҫсе вылять питре йӑл кулӑ. Санран хакли никам та ҫук. Анне пулсан ҫак пурнӑҫ тулӑх, ҫак пурнӑҫ тулӑх. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӳпеле кӗрӳсем, сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Анне сана юратса, кӑмӑлтанах ыр сунса, анне сана юратса, юратса. Ывӑлупа хӗрӳсем, кинӳпеле кӗрӳсем, сӗнӗҫ сана парнесем, парнесем. Анне сана юратса. Анне сана юратса, юратса. Анне сана юратса, юратса. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Астакасси ялӗнчи 1951 ҫулхи юпа уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче Николай Васильевичпа Валентина Ильинична Васильевсен ҫемйинче Ира ятлӑ хӗр ҫуралнӑ. Ачаран пӗлӳ тӗнчине туртӑннӑ. Ӗҫ тӗлне те пӗлсе ӳснӗ. 1971 ҫулхи нарӑс уйӑхӗнче Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Чермӗш ялӗн каччипе Михаил Терентьевич Самоваровпа мӑшӑрланнӑ. Ираида Николаевна Самоварова чылай вӑхӑт почтӑра, тӑван совхозра, больницӑра ӗҫленӗ. Мӑшӑрӗпе вӗсем ывӑлпа икӗ хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Паян ҫичӗ мӑнукпа, икӗ кӗҫӗн мӑнукпа савӑнса пурӑнаҫҫӗ. Анне юрӑпа чунне уҫать, атте купӑс калать. Кӑҫалхи ҫул нарӑс уйӑхӗнче ылтӑн туй кунне паллӑ турӗҫ. Аттепе анне ялта пурӑнаҫҫӗ. Ҫитӗнсе ҫитнӗ май аннен пӗлтерӗшне ытларах ӑнланатӑн. Анне ҫумра чухне эпир чи телейлӗ ҫынсем. Эпир сана хаклӑ ҫыннӑмӑр, 70 ҫулхи юбилейпа саламлатпӑр. Турӑ сана упраса пытӑр, чир-чӗр айккинче ҫӳретӗр. Ҫемьере вара яланах килӗшӳпе юрату хуҫаланччӑр. Пиртен паян илемлӗ юрӑ саламӗ йышӑнса илсем. Саламлатпӑр сана, аннеҫӗм, ҫак ҫуралнӑ кунпа ачусем. Ыр сунса эс пире ӳстернишӗн тав сӑмах сана чӗререн. Ачаран лӑпкаса ӳстеретсен, хушӑран эс ятлаттан пире. Ачусем ҫитӗнсе ҫын пулсассӑн, савӑнатӑн чунтан чӗререн. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Сӑмахӗ сана халь каласшӑн, вӑрӑм ӗмӗре сывлӑх сунсан. Ҫак ҫуралнӑ кунпа саламласшӑн, аннене чӗререн юратса. Юрататпӑр сана, саламлатпӑр, эс каҫар пирӗн йӑнӑшсене. Иккӗн харӑс сана халь калатпӑр, тайма пуҫ сана пирӗн анне. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, хаклӑ ҫук санран тӗнчере. Эс аннеҫӗм тӑван, аннеҫӗм, юнашар эс пулсан пирӗнпе. Эпир хамӑрӑн аннене, асаннене хунямана Мария Никитична Никитинӑна ҫывхарса килекен ҫуралнӑ кунӗпе юпа уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗнче пулакан 80 ҫулхи юбилейпа саламлатпӑр. Геннадий Никитич Никитин мӑшӑрӗпе 59 ҫул килӗштерсе пурӑнса тӑватӑ ача, икӗ ывӑлпа икӗ хӗр ҫуратса ӳстернӗ. Халӗ ултӑ мӑнукпа, пилӗк кӗҫӗн мӑнукпа киленеҫҫӗ. Пирӗн анне питӗ кӑткӑс ӗҫсенче тӑрӑшса пысӑк ҫитӗнӳсемпе палӑрма пултарнӑ. Вунтӑхӑр ҫул Канаш районӗнчи Сухайкасси ялӗнче фельдшер пулса, 12 ҫул ял пуҫлӑхӗнче, бригада ертӳҫинче ӗҫленӗ. Ял бригади малти вырӑнсене тухнӑ. Сухайкасси ялӗ хитреленсе пынӑ, ҫӗнӗ пысӑк шкул уҫнӑ, ҫулсем тунӑ, яла тирпейленӗ. Пирӗн анне пысӑк чӗреллӗ, питӗ ирӗклӗ ҫын, пысӑк хисеппе усӑ курать. Ку таранччен те пире пулӑшас тесе тӑрӑшать. Эпир сана питӗ юрататпӑр. Эс пурришӗн питӗ савӑнатпӑр, сана саламласа илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Аннеҫӗм, ах, анне, ан айӑпла пире. Килтен тухса кайса ҫӳренӗрен ҫитсе сана сума суса чун-чӗререн кӳтсе юрлатӑп ҫак юрра аннеҫӗм сан умра. Сана сума суса юрлатӑп ҫак юрра аннеҫӗм сан умра. Юрӑ ман парне сана валли анне. Аннеҫӗм, ах, анне, ана пала пире. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра эп пулнӑран сайра. Чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем ытла инҫе. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем ытла инҫе. Сана курас килсен, хут купӑса илсен, юрлатӑп ҫак юрра хурланнӑ вӑхӑтра. Аннеҫӗм, ах, анне, ана япала пире, чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Аннеҫӗм, ах, анне, чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Сывлӑх сунатпӑр юратнӑ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм тата Чӑваш наци телевиденийӗнче вӑй хуракансем. Сирӗн кӑларӑм урлӑ эпир ҫывӑх та юратнӑ ҫынна, мӑшӑра, аннене, хунямана, асаннене, кукамая, мӑн асаннене, Патӑрьел районӗнчи Тури Туҫа ялӗнче пурӑнакан Полина Кирилловна Салминана черетлӗ ҫуралнӑ кунӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр. Полина Кирилловна 1944 ҫулхи юпа уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Елчӗк районӗнчи Кавал ялӗнче пысӑк та туслӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗ. Анне 11 тӑван хушшинче саккӑрмӗш ача пулнӑ. Шкул хыҫҫӑн Чӑваш патшалӑх педагогика институтне, каярах Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ пулса тӑнӑ. Унта вырӑс чӗлхипе литература уйрӑмне вӗренме кӗнӗ. Шупашкарта хаттипе, Патӑрьел каччипе Валерий Иванович Салминпа паллашнӑ. Пӗр-пӗрне килӗштерсе юратса 1969 ҫулта ҫемье чӑмӑртанӑ. Пӗр ывӑлпа икӗ хӗр ҫуратса ӳстернӗ. 30 ҫул вырӑс чӗлхипе литература учителӗ пулса ӗҫленӗ. Маларах Елчӗк районӗнчи Кушкӑ ялӗнче, каярахпа Патӑрьелӗнче Тури Туҫари шкулсенче вӑй хунӑ. Пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑшӑн ӑна халӑх ҫутӗҫ отличникӗ хисеплӗ ят панӑ. Халь ӗнтӗ аннепе атте тивӗҫлӗ канура. Пире ачисене, мӑнукӗсене яланах чӑтӑмсӑррӑн кӗтсе пурӑнаҫҫӗ. Пирӗн анне чи лайӑх та ӗҫчен, сӑпайлӑ, ӑшӑ чун-чӗреллӗ, кӑмӑллӑ ҫын. Ялта та ӑна нумайӑшӗ хисеплеҫҫӗ, юратаҫҫӗ. Хаклӑ аннене ҫуралнӑ кунпа саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, яланах хаваслӑ кӑмӑл, телей, ӑнӑҫусем, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Сана чунтан юрататпӑр, мухтанатпӑр, сана хисеплетпӗр. Эс пурри пирӗншӗн чи пысӑк телей. Тавах Турра эс пурришӗн. Тата та нумай ҫул пурӑнма вӑй-хал патӑр сана Турӑ тата аттене. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ Валерий Иванович, ывӑлӗ Сергей, кинӗсем Людмила тата Светлана, хӗрӗсем Натальйӑпа Надежда, кӗрӗвӗсем Сергей, Александр, Евгений, мӑнукӗсем Таня, Женя, Паша, Стас, София, кӗҫӗн мӑнукӗсем Кирилл, Давид, Лера, Богдан, Макар. Шӑпчӑксем ирех юрлаҫҫӗ ҫӗмӗрт шурӑ ҫеҫкере. Сар хӗвелӗ ачашлать темӗн тери хавас чӗре. Ӑшӑ кунӗ йӑпатать те ҫуралнӑ кун ҫитнӗрен. Иксӗлми телей сунать те ҫирӗп сывлӑх кунсерен. Ӑшӑ кунӗ йӑпатать те ҫуралнӑ кун ҫитнӗрен. Иксӗлми телей сунать те ҫирӗп сывлӑх кунсерен. Йӗри-тавра ҫывӑх ҫынсем, тӑвансем, юлташусем Чунтан сана саламлаҫҫӗ, парӗҫ тӗрлӗ парнесем. Анчах парнерен хакли вӑл савнӑ мӑшӑр ачусем. Ҫемйипе телейлӗ пурӑн савӑнса ҫӗр ҫинче. Анчах парнерен хакли вӑл савнӑ мӑшӑр ачусем. Ҫемйипе телейлӗ пурӑн савӑнса ҫӗр ҫинче. Ӗмӗтӳсем ҫитсе пыччӑр, кулӑ ҫиҫтӗр сӑн-питре. Вӑй-хал хушӑнса ҫеҫ пытӑр санӑн ырӑ чӗрӳнте. Юрӑ-кӗвӗсем шӑранччӑр сан мӑнаҫлӑ кил-ҫуртра. Телейпе кӑна шывланччӑр куҫусем ҫак пурнӑҫра. Юрӑ-кӗвӗсем шӑранччӑр сан мӑнаҫлӑ кил-ҫуртра. Телейпе кӑна шывланччӑр куҫусем ҫак пурнӑҫра. Юрӑ-кӗвӗсем шӑранччӑр сан мӑнаҫлӑ кил-ҫуртра. Телейпе кӑна шывланччӑр куҫусем ҫак пурнӑҫра. Юрӑ-кӗвӗсем шӑранччӑр сан мӑнаҫлӑ кил-ҫуртра. Телейпе кӑна шывланччӑр куҫусем ҫак пурнӑҫра. Эпир паян хамӑрӑн чи хаклӑ ҫыннӑмӑра, пире ҫут тӗнче илемне курма пурнӑҫ парнеленӗ, вӗрентсе ура ҫине тӑратнӑ аннене, Елчӗк районӗнчи Атӑк ҫырми ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Валентина Петровна Красновӑна 85 ҫулхи сумлӑ юбилейпа саламлама васкатпӑр. Ҫав тери ырӑ кӑмӑллӑ, сӑпайлӑ, пултаруллӑ, пуян чун-чӗреллӗ аннемӗр 40 ҫул ытла Слава хуҫалӑхра ырми-канми тӑрӑшрӗ. Тӗрлӗ хисеп хучӗсене, медальсене, ӗҫ ветеран ята тивӗҫрӗ. Мӑшӑрӗпе Алексей Михайловичпа 37 ҫул килӗштерсе пурӑнса пире, виҫӗ ачине ҫуратса ӳстерчӗҫ. Шел те, атте 58 ҫултах йывӑр чире пула пурнӑҫран уйрӑлчӗ. уйрӑлса кайрӗ. Пӗтӗм йывӑрлӑх черчен анне хулпуҫҫи ҫине тиенчӗ. Ҫапах вӑл пӗтӗм вӑйне пухса пире, пур ачине те аслӑ пӗлӳ парса ура ҫине тӑма пулӑшрӗ. Пире кӑна мар, кирлӗ чух ыттисене те ӗҫпе те, ырӑ канашпа та пулӑшма васкатчӗ. Ҫавӑнпах пуль ӑна пӗтӗм тӑван сума сӑвать. Паян та мӗнпур юратӑвне, чун ӑшшине пире, ачисемпе мӑнукӗсене парнелет. Аннеҫӗм, паянхи кун сана пуриншӗн те тав туса сан умра ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Эсӗ пирӗн чи хаклӑ пуянлӑх. Эс ҫумра пулни калама ҫук пысӑк телей. Санӑн йӑваш куллу, ырӑ канашу, куҫу пирӗн ҫине юратса пӑхни пире вӑй-хӑват парса пырать, пурнӑҫ ҫулӗпе ҫирӗппӗн утма пулӑшать. Хаклӑ аннеҫӗм, паян вара йышӑнса илсен пиртен чун тӗпренчӗкӗсенчен чун-чӗре саламне. Эпир сана чунтан юратса, пурте ӑшшӑн ытамласа саламлатпӑр. Пире тата нумай-нумай ҫул савӑнтарса пурӑнма чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хӑват, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Чир-чӗр санран пӑрӑнса ҫӳретӗр. Куҫусенче яланах савӑнӑҫ, чӗрӳнте юрату, чунунта канӑҫлӑх хуҫаланччӑр. Пирӗшти сана яланах упраса пытӑр. Чун-чӗререн савӑнаканӗсем Шупашкарта пурӑнакан Светлана хӗрӗпе ывӑлӗ Александр, Североморскри хӗрӗ Инна, вӗсен мӑшӑрӗсем, мӑнукӗсем Ксения, Анна, ҫавӑн пекех Белгородри мӑнукӗ, Раҫҫей ҫар офицерӗ Алексей хӑйсен ҫемйисемпе тата виҫӗ кӗҫӗн мӑнукӗ. Ир те каҫ, ир те каҫ, ман ҫине вӗсем пӑхаҫ. Куҫусем, куҫусем, чи ырри, чи ӑшшисем. Вӗсенче хурлӑх ҫук, вӗсенче ман тунсӑх ҫук. Пӗр санапа ҫеҫ пула эп телейлӗ пурӑнӑҫра. Эс ҫунсани мана турбана пирӗшти. Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Пӗр тура Пӗр ӑна саншӑн тавман тумалла. Йывӑра, ҫӑмӑла эс ялан пайлан манпа. Юрату ман чунра, савнӑ ҫын ялан ҫумра. Пӗр санапа, пӗр санапа, ӗмӗр вӗҫӗччен санапа. Эс ҫынсанни мана турбана пирӗшти. Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс ҫунсанни мана турбана пирӗшти. Эс ман пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Эс ҫунсанни мана турбана пирӗшти. Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Вӑхӑтра каланӑ сӑмах хӑш чухне пурнӑҫа улӑштарма, чуна ҫӑлма пултарать. Ҫакна асра тытса юратнӑ та хаклӑ ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ салмасамӑр. Палӑртнӑ кунччен икерне маларах ҫырусене Чӑваш Ен наци радиокомпанине илсе килсемӗр. Пирӗн адрес Шупашкар хули, Ленин проспекчӗ 15-мӗш ҫурт. Наци вулавӗшӗн хушма ҫурчӗ. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ сакӑр сакӑр ҫӗр, икҫӗр пӗрре, 10 70. Хапӑл туса кӗтетпӗр.